Momentonan aki nos ta bay yama Jason Mateo tambe directamente na Corsou. Cay sigur den oranan aki por ta e ta trahando, pero nos ta bay purba wak si nos paña comunicacion cune, anto asina ey e por splica tambe di e programa cu ta bay tin mayan, tambe na Ainda Tin Speransa TV, bo programa Bista Profetico, laga nos bay wak si nos ta haña contacto cunele. Ok, aki nan nos tin na liña nos amigo Chofi tambe directamente fo'i Kòrsou. Anto raportando nos kon ta bayendo ku henter e wèlgua, ku tur e kosnan ku ta pasando ayanan, leinan ku nan ke pasa. Konta nos algu. Sí, mi ta kere un bon bini, un bon tardi òf bon nochi pa e televidentenan òf e Facebook dentenan, mi sa kon tur nos tin ku yam'é. Cuestion tur enan ku ta sintonisando, sea ku ta via YouTube, Facebook, kualke di e sistema di medio di komunikashon. Felis tardi pa bosan, felis mainta, anochi. Bon bini den nos programa. Sí, bon bini, Nos Chofi. hopi kos di kompartí ku boso. Korekto. Mirando así, nos ta contento toch cu a traves di tecnologia, anke leu toch cerca, nos por tin contacto, pa asina nos por volg e desaroyonan. Exactamente, asina mes, Steven. Anto mi ta kere por ta, mi ta kere abo, Masi ku bo ta tene Hulanda ya mi ke sa bo bo kurason, bo lombrishi tur kos ta kinanan pegá. Anto bo ta al tanto mi ta kere di mayoria informashon. Anto ya, mane kuminsá e e dianan, ultimo dianan aki e parti di noodwet ta e lokual eigenlijk ku ta dominando eigenlijk na Kòrsou. Esta e e lei di ki ora. Den kua momento bo tin momento di crisis, kua momento no, kua omstandigheden. Anyhow, e ley ta, laga nos bisa, e ta manera, den cierto sentido bo wak e ta manera Bijbel, no? Den ku bo ta haña un grupo ta interpreta un kos di un cierto forma, un otro grupo ta interpreta, pasobra kinan bo ta haña ta huristanan ta, esun ta bisa tal, e otro ta bisa tal, anto mi ta kere awe e meta di nos programa no ta pa Nos bai hunga burista of pretende pero pa nos por konsientisá i mustra tantu e pueblo di Reino Hulandes kiko ta pasando, kiko lo bai tin i kiko lo ta nos úniko solushon. Korekto. Awor Chovi, manera nos ta bezig rondó di henter e asuntu aki, Mi ta kere ta bon pa nos por invitá tambe kada un televidente, oyente pa e programa di mayan. Mayan nos lo bai trata e tema aki pa nos mir'é for di un punto di bista tambe profétiko pa nos por mustra hende ku tur lokual ku ta pasando eigenlijk no ta from nowhere pero Nos tin un enemigu ku tambe ta bezig eigenlijk tras di tur esaki. E tin un meta kaminda e ke yega i ta esei ta bon pa esnan ku ta wak nos tambe na Kòrsou, Hulanda i tur kaminda por tune in. Sa si bo tin un invitashon o por ta un ñapa di e tema di mayan pa asina i nan por haña un smak di wak e. Korekto, si. Mi ta kere eigenlijk na e momentonan aki mi ke ègt evitá de lastra un persona, grandi, chikitu, mediano, di edat avansá, kualkier sea persona, pa bo por hasi bo máksimo esfuerso pa bo por sintonisá e programa aki pa mañan. Pa ki motibu? Pa motibu ku den e bista òf ku e wowo spiritual, den e bista profétiko, Nos ta na kulminashon di algu grandi ku lo bai tuma lugá riba kara di tera. Anto mi ta kere p'e motibu ei kada hende ta sintiendo ku tin algu ku no ta bon riba kara di tera. Henter mundu ta mira ku mundu ta bayendo direkshon ku algu ta bai pasa i mester hasi algu sino nos ta kue awa. Anto den e kuadro ei nos mihó maestro, nos guia lo ta e Palabra di Dios. Anto mi no ke pa bosnan perdé. Pa hasi boso máksimo esfuerso pa bosan por tei pa por risibí no solamente e e lokual haña sa informashon di lokual ta bai pasa, pero tambe e solushon. Pasobra esei ta e kos di mas importante te kere Steven, ku kada videntenan mester sa ku tin un speransa. Ke apesar di kon difísil nos ta mirando e situashon ta, ku tin un speransa pa kada un di nos. E speransa ta solamente den Hesus. Ok? Amen, amen. Tremendo. Asina ta ku mayan kada un tin ku prepará pa e tema aki. Nos tin e rei nos amigo Jason Mateo for di Kòrsou i ami den e kuadro aki. Djis un ratu nos a separá un ratu, distansia no chòpi, no ta pa largu, pero asina nos lo. Koe ta? Nan pegá ainda, no? Sí, sí, claro, claro. Así ta ku mañana nos lo ta di e kombinashon, ami bo sirbidor Steven i nos amigo Jason Mateo, tambe direktamente di Kòrsou, La Isla Bonita. Asina nos lo bai trata e tema aki huntu. Asina ta Chovi, nos ta topa mañan ku poder di Dios den e tema aki. Sigur, sigur. Danki pa e spasio i te mañan mi ke bisa na abo i tambe na e kerido videntenan. Ok, asina ei te despues nos amigo Chovi. Esaki tabata ta den bo programa Bista Profétiko, tambe na Ainda Speransa TV. Mesa, take care. Yes, danki. Esei topo, brother. Ok, esei tabata ta um, Chofi dami directamente for di Kòrsou. Asina nos a pasa huntu pa asina hasi e invitashon na kada un. Asina nos a topa mayan ku poder di Dios den e tema aki, pa asina nos por atendé ku tur e sobrá partinan. Bo programa ku sta Bista Profétiko ta presentá un seri di tema intitulá E bèrdat presente versus E bèrdat presioso ku orador Steven Cristina ta presentá ki Beibel, spirit i profesia komparando nan. Wak pa bo no pèrdé, nos ta den e último tempu, wak pa bo ta kla, no laga niun hende gañá bo. Mateo 24, 4. ATS, HTTV.